Cie, yang sibuk ngurusin hidup gue, tapi hidupnya sendiri nggak keurus. Iri bilang, bos! Oh, jadi lo yang ngajakin orang lain buat ngejatuhin gue? Lu mampu nggak, bos? Ini hidup gue, bro. Kok lu yang ribet? Bacot, bacot, bacot. Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau rekomendasikan beberapa filter Instagram terbaru. Kali ini tuh filternya efek suara. Nah, buat kalian yang penasaran kayak gimana filternya, langsung aja di sini kita lihat filternya satu persatu. Oh, jadi lo yang ngajakin orang lain buat ngejatuhin gue? Lu mampu nggak, bos? Oh enggak, kalau misalnya ada cewek lain mau ngerebut pacar gue, rebut aja. Pertanyaan gue cuman gini ya. Gue gak punya pacar, terus apa yang mau direbut? Nona cantik jualan jamu. Jamu diminum terasa mengkudu. Aku tahu kita jarang ketemu, tapi cintaku hanyalah untukmu. Orang lain makin hari makin cakep, lah gua makin hari makin sayang sama kamu. Kalau suka tuh bilang, jangan diam-diam menyukaiku. Serepet. Cewek nggak boleh pakai makeup. Ya tetap aja, lu itu harus pose ya, tanpa make up gitu loh. Lu siapa, emak gua? Ya. Sealay-alaynya gue nggak pernah tuh jadi anak alay. Kenapa dia online tapi nggak balas chat aku? Aku lihat dia online. Aku jelek apa ya? Ini hidup gue, bro. Kok lu yang ribet? Bacot, bacot, bacot. Cie, yang sibuk ngurusin hidup gue, tapi hidupnya sendiri nggak keurus. Iri bilang, bos! Pada dasarnya memang laki-laki itu makhluk yang paling setia. Tapi bohong. Lo nggak secantik yang gue bayangin nih. Lo ngebayangin gue apa? Langsing, putih, bihun dong gue. Aduh, udah deh, gue pakai filter tau nggak? Jelek-jelek begini kalau senyum satu kali lu mengaku jomblo, bos. Emangnya good looking selalu dibela? Kamu tahu nggak apa bedanya ikan sama kamu? Kalau ikan nggak bisa hidup tanpa air, tapi kalau aku nggak bisa hidup tanpa kamu. Kemarin mantan bilang, kok semenjak putus kamu makin cantik. Hili, bicit. Gua tuh cantik dari semenjak dulu. Lu aja gak pernah ngehargain gua. Sekarang gua udah gak ada, lu nyesel kan? Mampus lu. Sok-sokan bilang udah mati rasa, padahal nyari yang good looking. 1, 2, 3 untuk mengisi hatiku. Kamu tahu gak apa yang lebih indah dari pelangi? Nih. Bro, ingat jangan sia-siain cewek lu.
dia cantik di mata cowok lain. Nah guys, mungkin segitu dulu rekomendasi filter Instagram dari saya. Semoga kalian suka sama videonya. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa tekan tombol like, comment, and subscribe. See you next video, bye.